Mɛn cɛ la busy lɔŋ cɛ la kɛn raar kɛ wukin mɛ ci la ben ŋa̱raar, bia päläkä. La ŋal bɛ raar more than that. La bɛ raar more than that bia päläkä. Mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ba raar kɛ ɣöö tɛm tɔn ba bi lar jɛ cɛ mi di̱i̱t. Kä bia share lar jɛ nɛ kɔn te piny. Kɛ ɣöö dɔŋ ca jiɛ bä news bä, dɔŋ ca jiɛ kɛn. Kɛ ɣöö ni news cuɔr jɛ ignore kɔn nuɔrä. Ni news mi lar kɛ jaŋ kɛn, mɛ bä kɛ jaŋ kɛn, plan mɛ bä kɛ jaŋ. Pal ni ignore iwal mɛ la tɛ kɔn. Ignore iwal la tɛ kɔn pal ni jɛ. Mɛ la muɔ̱c ni ŋɔa ignore i̱ ŋän commander i̱ nɛnɛ mi wee ben jaŋ ba lɛl nɛnɛ i̱ mi kɔ pal nɛnɛ pal ni ignore. Ignore jɛ ni thuk at kɔn kä jɛ ni thuk kɔn. Guey kɔn buɔm kɔ bakɛ bä juc nɔn 13 years bakɛ juc. Lakin jɔran kɛ juc. Bi kulɛ bä ruac kɛ wä ŋa̱ wä cɛ juc. Cɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Cɛ ner kä South Sudan, cɛ ner kä Sudan, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner kä Egypt, kä cɛ ner kä Morocco, kä cɛ ner kä Tunis, kä cɛ ner kä Libya. Dhɔl diaal kɔn te kä Libya cɛ ner, ŋuan diaal kɔn tia wä ni bɛ cɔl dhɔl ko, dham kun ŋuan kɛ gaat kä, diɛ kɛ da bä nyɛ la cɔal yɛ dhɔl. Na ci la but mɛ cɛ cɔl dhɔl dɔŋ dhɔal ni yɛ nɔw. Ɛ wä ŋuɛnɛ. Dodɛ wä dhɔl ni wä ŋuɛnɛ cɛ luɔt ni wä nɛ, ram mi di̱n ji̱n kɛ kɛ nɛ wala cɔal kɛ dhɔl. A raan ci naŋ kɛ yɛ mani yɛn nyɛrɛ, a raan ci naŋ yɛn nyɛ kɛ kɛ nyɛ dämaarä, a raan ci naŋ kɛ nɔ kɔlɔ dɔŋ kɛ cɛ na jiɔ dɛŋ ɛ cɛ riɛr mi jiɛ mɛ lar kɔ thar na panjak wä ba kam nɛ riɛr thun ni na tɛdi. Dɔkɛ ni wä ci riɛr ba wä naŋ ba wä tar, ba wä tar, ba wä tar ni ri kɔn go̱r kɔ ba wä tar akɛn. So min dee lar jɛn wä nɛ nɛ kɔn tanɛ ko̱r bia ŋa̱c. Kɔn tanɛ ko̱r. Thilɛ ma niɛw. Thil bä ma lär yɛ ma kui̱ yɛnɛ. So lakin la rep kɛ ni yɛ. La rep kɛ ni yɛ kɛ malumat yɛn ni kɔn te piny. Mani yɛn ni kɔn tiar la rep kɛ ni yɛ malumat. Tɛ di ŋuan ni ŋäc kɔn kɛ ci ruac ni na diaal. Ciɛ kɔn na diaal bikɛ bi ruac kɛ social media ci ruac ni kɔn diaal ŋa̱c ni yɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Min dee lar yɛ wun nɛ, jɛn kɛ dee mi a duɔl kɛ ja̱a̱ŋ ni, kä gaat nuɔrä. Jɛn kɛ dee mi a duɔl kɛ ja̱a̱ŋ ni kä gaat Equatoria. Kɛ go̱r kɛ jɛ wä bi ji̱ nuɔrä bi kulɛ gaa kɛ Equatoria ba wä ci Equatoria ni cakɛ nɔŋ ko̱r nɔw. Equatoria ti kɔn in bä ko̱r mi wi̱i̱ kɔ ben ba kä Eastern Equatoria kɛ ba kä Western Equatoria kɛ ba kä Jubɛ. Cäŋ ciakä käp kɛ nɛy ti ka̱p kɛ näkɛ ko̱r ti no̱o̱ŋ kɛ näkɛ. Cikɛ nɛy ti a lar a kɛn thuk duël ɛ kiɛn kɔn ba wä nyiëëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɔw. Bärä ti ca lar a kɛn kɔn ba kɛ nyiëëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ̈t ti ca lar a kɛn ba kɛ nyiëëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin ji̱ Equatoria thilɛ lɛn mi thiek kɛ kɔn thilɛ mi ci kɔn mɛ naŋ kɛ yɛn dɛ liɛn kɛ yandiɛn kɛ kɔn mɛ naŋ. Cäŋ ni pinydiɛn kɛ kɔn mɛ may. But ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn kuɔth kɛ na diaal. Go̱o̱rä bɛ kɔn kuɔth kɛ South Sudan kɛɛliw. Bä kulɛ no̱o̱ŋ kɛ ban bɛ wɛɛ kä ko̱r ɛmɛ mɛ tɛkɛ ji̱ kuɔc Jubɛ kä tɛkɛ bärä kä tɛkɛ jɛ bɛ dɔ̱r nɛ tɔ. Kɛ ni di go̱r ni miɛth ti bä ni kɛn. Cuɔrɛ kɛ lɛlɛ ca gak kɛ jɛ bɛ nɔ, ganɛ gak kɛ jɛ bɛ. Jɛ bɛ nanɛ mɔ kuël a bä kual ɣɔɔ ŋa̱cnɛ jɛ. Tanɛ kɛ kuël, tɛkɛ kuël ɣɔɔ Jubɛ ni ti kuël la bä kɛ. That's normal, ŋa̱c kɔnɛ la wä kɛ jɛ bɛ ba kɔn bɛ ma piny ba ɣɔɔ kual kɛn ba gak naŋ kɛ ba ŋun ŋa̱cnɛ jɛ nɔ kä kɔn nɛ wän kɛ jɛ bɛ. Ciɛ kɔn tɛran, wä la bɛɛkɛ, bɛ rɔ bɛ ta̱a̱dɛ, ciandɛ. Difference between ciaŋ ran kɛ ram mi a juɔr ji̱. Nɛy ti kɔn a juɔr kɔn, kɛ bär kɛnɛ tɛ̈t. Nɛy ti kɔn ca juɔr kɔn. But dɔ̱ tɔ kiɛn dɔ̱ thur kiɛn dɔ̱ ka̱kɛ jur. Cam jɛ kɛl mi yur lɛ jiɛ. Mɛ cir lɛ mar rɛy ja̱a̱n bi wä yɛ ŋän bä nyieny bä ko̱ tɛr kɛ nuɔrä kɛl kɛ ja̱a̱n. Cäŋ canɛ wä jiɛ ruac yɛ ŋän wa yiëth kɛ nuɔrä nɔ cuɔr jɛ la ka̱kɛ. Ŋa̱c jɛ wä pressure kä jɛ. Dɔ̱ŋ kap kɛ jɛ ko̱r gar kap kɛ thuk kä Jubɛ, gar kap kɛ kä Torit, gar kap kɛ kä Dumili, gar kap kɛ kä Yambio, gar kap kɛ kä Kaya, gar kap kɛ kä jɛ kap kɛ gar di jɛn kumɛ, gar jurɛ kap kɛ bɛ kuɛl ɛn dee ba kulɛ wee. Ɛ nyieny ni kɔn kɛ South Sudan diaal ɛ kac. Ci nyieny ni kɔn kɛ South Sudan diaal nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Kuɛ kɔn la juɔr naath ba kulɛ wee nyieny ŋä naath ciɛ mi Uganda wä jur. So yɛn nuäärä ti kɔn bia nɛy ti bia kɛ käp. Cuɔrɛ kɛ naŋ kɛ ji̱ tɛɛru nath thuk duëël no. Kɛ nɛy ti kɔn ca luäŋ kɛ jur cier mi cɛ gaat kɔn cɛ kɛ jur. Tɛ nɛ kɛ nyal liaw tɛ bar kɛ rɔ. Tekɛ thi̱n nɛy tɔ. Min dee lar yɛ tɛ nɛ ko̱r, Riek Gai Kok. Kɛ nɛ ko̱r ɛ gat kɔn diaal kɔn ca jur ŋäc kɔn kɛ. Ti juɔr kɛ wiaa nyieny yɛn a. So min dee lar yɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm ɛ wun ɛnɛ yɛn ji̱ Köpɛ. Tɛ nɛy ti ŋuan ti yɛ wä jur ɛn ja̱ŋ. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä jur. Yɛn go̱o̱r dee lat yɛn cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä jur ɛn ja̱ŋ. Ɛ kɛl mɛ bä lar yɛ very frank, nɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä jur ɛn ja̱ŋ. Kä nɛ kɔn kä thuk duɔl ɛ kɔn yɔɔkiɛn cɛ kɛ wä jur. So yɛn wee rɛy Kööbɛ cɛ rɛ mɛ cɛ lat nɛ pan nɛ jɛ kɛ nɛ pan wä yɛn. Ga̱a̱c jɛ rɛy Kööbɛ ko rɛy Kööbɛ bä cɛ ŋuɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ ni nyin ŋuan tɛtɛ piny. Yɛn ga̱a̱c ɛ Kööbɛ kä yɛn gaat Kööbɛ cuɔr ɛ wä Kööbɛ yɛn ɛ kɔn rɔ̱ caap mɔc ɛŋa kɛ tham. Kuën mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal ma gɔaa lɔ̱ŋ, kuën nɛ cuaat mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔ̱ŋ. Yɛn gaat Kööbɛ ti kɔn dɔ gaat Kööbɛ cuɔr ɛ wä rɛy Kööbɛ. Kööbɛ ŋot gɔaa banɛ wä thi̱n kɛ jɛ nyuɔrɛ wä tiath thi̱n tɔ. Ma gɔɔŋ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Kɔn ŋot ruɔ̱n nɛ kɔn banɛ wä ŋotdɛ ɛn wä banɛ wä rɛy Kööbɛ ŋotdɛ. So ɛ raan ci rɔɔdɛ yil tɛ Kööbɛ mi wɛ thi̱n ŋotdɛ banɛ wä Kööbɛ lakin ŋotdɛ canɛ käp ɛ dhɔran, yes. But ŋot ɣöth dar rɛy ŋotdɛ. Cuɔrɛ ɣöth rɛy Kööbɛ bɛ bo. Kä bɛ mu jum gua̱th di ŋuan bɛ na bɛ nyɔk a jiɔ cɛ Kööbɛ käp no. Yɛn i̱ kɔn tia piny, dee yɛn i̱ kɔn tia piny, ciɛ kɛ ji̱n Gargaŋ, yɛn garɛ diaal, Marial, Jɔrɔl Marial, ŋäc yɛn gup lär yɛn ni. Ca yɛ bi ca kuɔ. Ca yɛ bi ca jiɔn nɛ kɛ kuɔrun. Ca yɛ bi ca kuɔ yɛn nɛ lialɛ mi ŋäc yɛn mi lär yɛn ni. So min dee lar yɛ wä yɛn. Ɛ waŋdun te jɛn ɛ. Ɛn ɛ wä kidɛ yɛ moc wä jum. Kɛnɛ thulɛ nɛ gaa nath. Gɛr rɔdun jɔw. Mɔ jɛ ko̱r gurelɛ. Gɛr rɔ jɔw. La guɛyɛ kɛ biakä wä go̱l. Amni jɛ lät. Amni dun a jɛ lät. Amni ma ji̱ ram ca i̱ kuany ji̱ ran amni. Kä White Army kɛ amni kä IO. Ji̱ la go̱rɛ wä bi wä nɛ nhiam, nɛ nhiam, nɛ nhiam. Lo dee na ja̱ ba na ja̱ nɛ kärɛy. Nɛ kärɛy ni di ŋa̱c kɛ thok bär, ni ŋa̱c kɛ thok diɛɛr kɛ thok bär. Kɛ ni di kɔn ŋa̱c kɛ thok murlenä. Ɛ nyier kɛ kɛ dhɔl amäni nyier nyier. Cɛ go̱rä dhɔl nɛnɛ kä rɔ̱diɛn amäni yɛn nyier kɔn ŋa̱c kɛ thok murlenä. Bia wä ni rɛy murlenä kɛ bia wä ni rɛy bär, bia wä tɔ̱a̱n ni thi̱n kɛ bia wä tɔ̱a̱n thi̱n, bia wec bäni bek kɛ kɛ. Amäni ar biɛ di jäl kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ thok ja̱a̱nä bia wä dup mi lot di ja̱a̱ŋi. Bia duɔ̱ɔ̱p bia wä guic. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ thok ja̱a̱nä bia wä dup ja̱a̱nä, bia duɔ̱ɔ̱p bia wä guic. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ thok tɛr bia wä dup tɛr bia wä guic. Ɛn raa thok du mi ŋäci. Ɛ go̱rɛ wä ji̱n da this time thok du ba use kɛ intelligent. Thok du ba use kä amni at this time. Kä use ɛ thok dual kɛ jɛ mi ŋa̱c thok ma ji̱n nyal kɛ ji̱n ciep kɛ ji̱n dhɔl kɛ ji̱n ŋuɛt kɛ ji̱n wut kɛ ji̱n dɔaŋ. Ɛ time thok ba thok du bɛ ci ŋa̱c ba use. Wä gua̱n tɛ̈r bɛ kɛ thuk diaal bɛ kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. So thok ja̱a̱nä go̱o̱r dhɔl kɛ ŋa̱c thok ja̱a̱nä ba malumat ba kɛ wä go̱o̱r ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ja̱a̱nä min dee ben kɛ ja̱a̱ŋ. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ min dee ja̱ŋ dee ben dee jur nööŋ kɛ jɛ ba lɛ ni guic ram mi ŋäc thok jurä. Ɛ time kä kɔn te di pa̱ny yɛn dhɔl ikɔn ŋa̱c intelligent ma yɛn nyɛrä. It's a time to step up. It's a time to step up. Yɛn dhɔl ikɔn ŋa̱c ɛ thok ja̱a̱nä, yɛn dhɔl ikɔn ŋa̱c ɛ thok thuk diaal, it's a time to step up. Ɛ time kä wä nɛnɛ yɛn bia step up, bia bɛ rɛc. Ɛ time kä wä yɛn bia go̱r ni wä thukun ɛ kɔn ɛ cia ŋa̱c. Banɛ kɛ bɛ use. Ɛn jɛ nɔ banɛ kɛ bɛ use ɛn thukun diaal. So raan ci guic ni wä nɛnɛ ŋän a thuk in ba use ni jɛ thuk nuɔrä kä rɔadɛ mi nɔnɔ yɛn nɛy ti kɔn cia thuk ja̱a̱nä cia ɛ ŋa̱c. Go̱r kɔ yɛ kä intelligent, go̱r kɛ yɛ kä intelligent. Nɛy ti kɔn ni ŋa̱c ɛ thok bär, go̱r kɛ yɛ kä intelligent. Nɛy ti kɔn ni ŋa̱c ɛ thok wuduknä, go̱r kɛ yɛ kä intelligent. Ram mi na ŋäc thok tɛt, go̱r kɛ ji̱ kä intelligent. Ɛn ɛ thok ma ŋäci, go̱r ɔ bi rɔ report kä White Army, ba thok ɛ ŋäc mɔ, ba use ɛ White Army. Yɛn ŋuan ti kɔn ŋa̱c thuk diaal. Ŋäc thok jalap ni bä, ŋot ɛ ba use. Ŋäc thok li̱th ni bä, ŋot ɛ ba use. Ɛn ɛ raan thok du mi ŋäci, go̱r ni jɛ ban jɛ use this time thuk kɔn canɛ kɛ use mɛ wal. La lan a thil ŋu a no thuk da pa̱ny ba kɛ use. Ɛ White Army thuk diaal ba kɛ use. Ɛ White Army General Intelligence mi la ni cieŋ dan White Army General Intelligence. Go̱r ɛ wä bɛ thuk diaal ti kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ yɛn ŋuan diaal ba kɛ use thukun diaal. Ŋäc thuk tɛt go̱r ni ji̱ kɛ wä bi thuk tɛt. Biɛ bɛ practice thuk tɛt du biɛ kueŋ lät kɛ wä ba ti lät kɛ ɛ wä luny kɛnɛ ciɛ manä. Banɛ go̱r kɛnɛ wuluny kɛnɛ mäthnä kɛ banɛ go̱r banɛ ŋa̱c. Cu yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c ɛ thok bär. Nɛy ti kɔn ŋa̱c ɛ thok bär, banɛ thok bär, banɛ jɛ kueŋ lät kɛ wunɛ nɛ, banɛ jɛ dɛɛp nɛ kɛ bä. Kɛ wä ni gɔaa kɔn ni dial ŋa̱c ni thukiɛn. The good thing mɛ kuec kɛ tha̱a̱ŋ nath kuec jɛ kɛn tɛ̈t ɛn ɣöö tɛ̈ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c kɛ thok tɛ̈t ca ŋäc ɛ kɛn. Kuec jɛ kɛn bär ɛn ɣöö tɛ̈ gaat tɛ̈t ŋa̱c kɛ thok bär li̱c kɛn kɛ thok bär ca ŋäc ɛ kɛn ba ku pay ŋa̱c tɛ̈t i̱. Nɛ ja̱a̱ŋ bä kuec kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn a ŋäc na thok ja̱a̱nä mɛ li̱c kɛn kɛ kɛn thok diɛn ja̱a̱ŋ ca ŋäc ɛ kɛn. So kɛn ŋäc kɛn ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ŋa̱c kɛ thok ŋukä ba Nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ no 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 Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c kɛn thok diɛn kärɔadiɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c kɛn nɛ kal no. Ŋäc nɛ thok tɛ̈r. Ŋa̱c kɔ culture tɛ̈r, ŋa̱c kɔ culture ja̱a̱nä, ŋa̱c kɔ culture Murle, ŋa̱c kɔ culture diaal ŋäc nɛ kɛ tɛn Nuɔ̱ɔ̱r ruac thok kɛ thok bar yan tɛn pa̱ny. Kä tɛn Nuɔ̱ɔ̱r thok ti ruac kɛ thok nɛ ti kɔn in cual Moro tekɛ thi̱n. Ta̱a̱ nɛ cuɔ̱c nyieth Moro ŋa̱c kɛ thok Moro ŋa̱c kɛ Juba ŋa̱c kɛ thok Moro kɛn. So a raan ci kui̱ di wä nɛ ɛ kɔn ɛmɛ ta̱n ɛmɛ. Kui̱ kɔn kɛn thuk tɔ loŋ kɔn ci kɔn ji̱ liakä. Lakin at this time banɛ kɛ yun thuk diaal ɔ. Ɛn thuk ŋäc mɔ ŋäc rɔɔdu kɔn go̱r nɛ yɛ ɛn wä ba use ŋän ca ŋäc thuk diaal. Tɛ thuk ti ŋa̱c yɛ kɛ thuk ti kuɛyä ca dɛ mɛ ro̱o̱ thuk diaal ŋän ŋa̱c kɛ ba ŋa̱c ni wä tɛ ni ka cieŋ kä kɛɛl kä cieŋ kä kɛɛl bä ka wi̱c kueŋ kä thuk kiɛn mëëdan. But at this time ji̱ ram mɔ ŋäc thuk diaal ɔ, please. Go̱r rɔ bi rɔ report kä White Army intelligence, kä White Army General Intelligence bi rɔ report thi̱n. Ba thokdu ba use kä wä nɛnɛ thok nɛn tɔ̱tɔ̱ ba use ba go̱r malumat kä ŋu mi lär kɛn nɛnɛ tɔ. Al cuŋ kɛ kɔn kɛɛl, cuŋ kɛ ja̱ŋ kɛɛl, yuɔth kɛ kɛ ja̱ŋ kä ŋa̱n yuɔth kɛ ja̱ŋ kä community nɛ kiɛn ko this time bärɔ la thiec nɛ ɛn community bärɔ mɛ yuɔth kɛ mɛ kɛ bäri ŋa̱n nɛ kiɛn kä kɛ bäri tëëdi. Kä ruac kɛ kɛn di kä duɔl ɛ kiɛn tekɛ wäni kä duɔl kɛ wäni ɛn bär. Ɛn bär kɛ bär tekä Jubɛ ti kɛ kɛ bär kɔn tekä Gambɛlɛ kɛ bär kɛ bär tekä Kɛmnɛ kɛ bär kɔn tɔrɔ bi ji̱th. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wä gua̱n tɛɛr an exactly gua̱a̱ la wä duɔl thi̱n ɔni. Gua̱a̱ duɔl ɔ thi̱n tɛr ɔ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn bär gua̱a̱ la duɔl ɔ thi̱n ɛn bär ɔ gua̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n ɛni. Mec kiɛn nööŋ kɛ di ja̱ŋ tekɛ wäni kɛ ja̱ŋ kä gua̱a̱ cukɛ thi̱n wiani kä wial a wa ŋi̱i̱c thi̱n ɔ kua ŋi̱i̱c kä Pacala. Kɛ ŋi̱i̱kɛ kɛ rɛy bär rɛy buny ba kulɛ no̱o̱ŋ kɛ ŋi̱i̱kɛ kɛ rɛy South Sudan ba kɛ wä no̱o̱ŋ. All those information go̱r kɔn kɛ kui̱ bär yɛn kɔn ŋa̱c thok bär. Ku yɛn dhɔli kɔn ŋa̱c thok ja̱a̱nä. Go̱r at this time banɛ thok ja̱a̱nä mani yɛn nyɛrɛ banɛ thok ja̱a̱nä banɛ jɛ use kɛ wä nɛnɛ ti lar kɛ ja̱a̱ŋ nɛ kä Bar Kadhal wä manɛ Jubɛ kɛ ŋunä. Kä ja̱a̱ŋ mɛykiɛn tekɛ wäni kä ja̱a̱ŋ ti kɔn tɛ gɔrä kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n di ja̱a̱ŋ ti kɔn tɛ gɔrä ti tɛ gɔrä kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n di. Ja̱a̱ŋ ti yi thuɔ̱k kɛ master kɛ PhD kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n di. Banɛ kɛ kola kɛ gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti yi thuɔ̱k kɛ PhD kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti tekä Uganda kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti tekä Kenya kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti kɔn tekä Kakuma group ni tekä Kakuma ŋuanɛ ŋanɛ kiɛn ŋuanɛ ja̱a̱ŋ Bor ŋuanɛ ja̱a̱ŋ Bar Kadhal. Banɛ go̱r wä ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn banɛ kɛ go̱r ma Egypt kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti tɔ student ni kɛ Egypt. Ti diaal a go̱rɛ ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c at this time as a intelligence, as a White Army intelligence. This time go̱r ti diaal a banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n ti tekä Canada kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n tekä America kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n tekä ti diaal a go̱r na banɛ kɛ ŋa̱c. This year banɛ collect ni information kɛ kui̱ ja̱a̱nɛ. Ko ja̱a̱ŋ la thuk ni kɛn a gɔ̱a̱r bikɛ riŋ ji̱ ba rɔw jiɛlät. Banɛ kɛ go̱r in ja̱a̱ŋ a ti la thuk kɛ America mɛ thuk kɛ Australia ti la diɛ luŋu mëëdan. Banɛ background ni kiɛn banɛ kɛ go̱r a gɔaa kɛ ɣöö bi ci cɛ tuɔɔk bi na diɛ target cɛ mi kua kɔn target ɛ kɛn. Cɛ mi kua gɔ̱a̱r kɔn target banɛ gɔ̱a̱r kiɛn target. Cɛ mi kua la̱r kɔn target banɛ la̱r kɔn manɛ kɔn target banɛ manɛ kiɛn target. This time canɛ pɛn thi̱n. Thilɛ mi cɔl bar la nyɔk bi kɔn ɛ nɛnɛ ɛ South Sudan. No, no, no. Ŋa̱cni jɛ South Sudan mɛ kɛn wanɛ yɛ kuɔnɛ jɛ yiër naŋni jɛ yiër. Mɛ kɛn naŋni jɛ ko̱d naŋni ko̱dä. Mɛ kɛn kam ni wi̱i̱ pam kam ni wi̱i̱ pam. A ciɛ dhɔram kɛl ɛ South Sudan thil a mi mɛ wi̱i̱ South mi dal a wi̱i̱ South Sudan ɛ dundan no ciɛ dundan kɔn nuɔrä. South Sudan dundan kɔn diaal. Mɛ kɛn kam ni yiër kam ni yiër bi ram ɔ dun bi ram ɔ dun lɛ wä kuar. Mi wa kam yiër bi ram ɔ dun lɛ wä kuar ɛ yiër. Mi wee pɛn yiër ɛn South Sudan kɛ wee te wi̱i̱ pam bi ram ɔ dun lɛ wä nööŋ wi̱i̱ pam. Kɛ wee wä pɛn wi̱i̱ ŋukɛ mëë gua̱cɛ pɛn thi̱n ba bi ram ɔ dun lɛ wä kap thi̱n. South Sudan dundan kɔn diaal ciɛ dun ram kɛl. Gua̱cɛ ni ca lɛl bɛ te thi̱n ɔ ban kap ni jɛ thi̱n. Thilɛ South Sudan bi nɛ nyɔk päl a wä la South Sudan ɛmɛ ɛ bɛ ji̱ da̱k ɛ bi dhɔr ji̱ da̱k bi dhɔr däk ma jɛ däk. Dhɔr da̱k dee cam kui̱ kɛl dee ni jɛ dhɔr däk kä cam jɛ kui̱ kɛl dee ni nhɔk. Kä dhɔr cam jɛ kui̱ kɛl dee ni nhɔk ni jɛ ma ci nɛ bi nhɔk. A jɛ wä yiër. Ba gua̱a̱ wä yiël a jɛ waŋ wä yiël a duŋ a wä yiël ciɛ duŋ ni ciɛ duŋ ɛ wä yiël duŋ an kɔn diaal jɛ waŋ. Cäŋ mi tɛkɛ lɛnda jɛ waŋ. Mɛ a lar banɛ waŋ wä yiël waŋ ni mɛ a lar banɛ cam cam ni mɛ a lar banɛ dä da̱a̱n ni jɛ. Ɛmɔ ca lɛl ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɔ White Army is ready. White Army is ready. Min ba lar yɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋɛ jɛ math yɛ lar White Army are ready. Kɔn ɛ kɔn ready. Canɛ go̱r banɛ waŋ, banɛ waŋ. Canɛ go̱r banɛ kap dhɔr, banɛ kap. Canɛ go̱r banɛ kueŋ yiër, banɛ kueŋ yiër. Canɛ go̱r wa cia go̱r banɛ naŋ thi̱n a dhɔr ɔ. Ɛ kɔn ready low. White Army is ready. Jɛn bä la̱r yɛn. White Army is ready. Raan ci ŋäcni wänɛ nɛ ɛ White Army ci White Army ready. Ɛ jɛn bä la̱r yɛn wɛ̈ɛ̈n ɔ. So at this time ma ji̱ raan White Army ŋäcni jɛ gɔaa, we now we prepare ourselves for collecting information. We not preparing ourselves war kɛ information kɛn diaal at this time. Ɛ ji̱n nyal. Ŋäcni jɛ ɣöö mi thil information kɛ wä nu ci ji̱n Nyanuɔrä. Kul gɔ̱a̱r go̱o̱r ni mi ci White Army ci mi kɛ information kä ji̱n Nyanuɔrä. Ti kä Uganda go̱o̱rɛ wä bi nɛ nuk malumat nyin Uganda. Ti kä Kenya go̱o̱rɛ bi nɛ ka malumat nyin Kenya. Ti kä Khartoum bi malumat Khartoum bi kä ŋun. Ti kä Egypt bi malumat Egypt bi kä ŋun. Ti kä Libya bi malumat cieŋ na kä Libya bi ŋun. Cieŋ kä yɛ cuɔ̱c wi̱i̱ bi yɛ la na. Ti kä Europe bi na jɛ Europe takɔ thi̱n na gɔw nɛ tɛnɛ bi lät ti kɔn ti cuɔ̱c kɛ yɛ bi lar bä. Ɛ maluma ciɛ wänɛ nɛ ɛ bi nɔn tin jiɛ ti tin kɔk di kä lar bä ciaŋ ciaŋ kɛ na. Jɛn di lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ canɛ pɛn thi̱n. Kɔn kɛ ja̱a̱ŋ canɛ pɛn thi̱n kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ gua̱a̱ ɛn ɛ gua̱a̱ mi di ja̱ŋ thi̱n ja̱ŋ yɛn tɛn kɛ Yecu kɛɛl bi nɛ go̱r ni ja̱a̱ŋ an di kɛ ja̱a̱ŋ an di cuŋ kɛ Yecu. Mɛ kɛ ja̱a̱ŋ di cuŋ kɛ Cɛytan, ja̱a̱ŋ an kɛ ja̱a̱ŋ an di kɛ Cɛytan. Mɛ kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ America mɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ America mɛ. Kä Clubhouse kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ Clubhouse kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ mi cɔal ɛ Jiäŋ Nɔm Tok kɛ mi ti kɔn tekɛ mi cɔal ɛ Aparak. Kɛ Anyuak da̱a̱n di kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n all malumat ɛ gonɛ ikɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ Aparak kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ Nika kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ mi kuru kɛ ja̱a̱ŋ Makal kɛ di. Go̱o̱r na banɛ kɛ ŋa̱c at this time cɛ thil mi cɔal ɛ ɣöö banɛ nyuur lɔɔr. Ɛ ji̱n nyal ɛ ji̱n wut a latdu. Ciɛ lat ɛn tɔ̱ aŋ kärɔadɛ. Lat malumat a latdu. Ciɛ lat ɛn tɔ̱ aŋ kärɔadɛ. At this time banɛ go̱o̱r malumat kɛ jɛ complete ɛn one time. There is no more joke. Jɛn di lat yɛn ɔ tɛkɛ nɛy ti a bek kɛ yɛn kɛ jɔk mi yɛn gar lɔkä yɛn di kua prepare kɛ kui̱dun. Yal rɔkä kɛ wun ni a ko̱r kualɛ tuɔn ni jɛ ko̱r kɛ ni tuɔn mɛn ni yɛn gar ji̱ käny. Ŋa̱c jɛ wä tiak ko̱r cuɔrɛ nin. Amäni yɛn gar pan gar cuɔrɛ nin ŋa̱c jɛ tiak ko̱r. Amäni yɛn gar bin ti wä cuɔrɛ nin yɛn White Army ŋa̱c jɛ tiak ko̱r everywhere. Everywhere. Rɛy Gaja tiak ko̱r. Rɛy Gajo tiak ko̱r. Rɛy Laa tiak ko̱r. Rɛy Thiaŋ tiak ko̱r. Rɛy Ganwä tiak ko̱r. Rɛy Lëël tiak ko̱r. Rɛy Dɔw tiak ko̱r. Rɛy Nyuɔ̱ŋ tiak ko̱r. Rɛy Ɣa̱a̱n tiak ko̱r. Ɛn ɛ gua̱a̱ kä kɔr nɔ kä 16 county nyin kɔn ti ko̱r. Rɛy Bul tiak ko̱r. Raan ci wä rɛy Nuɔrä mi na tɛ gua̱a̱ bi te lɔrä kä ka Nuɔrä thil kɛ jɛ. Mi kun ti raar pa̱ny ba i̱ Nuɔrä i̱ run. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ba i̱ pälɛ walɛ mɛ run ba i̱ Nuɔrä. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Ja̱a̱ŋ ba i̱ pälɛ kɛn walɛ mɛ run ba i̱ Nuɔrä. Ko̱r tɛ rɛydan. Raan ci wee ko̱r tɛ rɛy Gaaguaŋ kɛ rɔɔdɛ no. Ko̱r tɛ rɛydɛ ma ni rɛy thieen ni thɔŋ mi ni rɛy Gaaja tɛ ko̱r. A jɛ dee lar yɛn wɛ̈n ɔ dee jiɔni yɛn nɛ ko̱r. Ca kap raar ɛ ja̱ŋ kä ca kap raar ɛ tɛ pa ca ku pay kap raar ɛ White Army kɛ intelligent. Bi nɛ yɛ go̱o̱r ti lar kɛ ja̱ŋ bi lar yɛ wä nɛ ja̱ŋ cɛ mɛ lɛl ɛ walɛ mɛ ja̱ŋ cɛ mɛ cäŋ mɛ nɛ pi̱i̱ ba wä ja̱ŋ yɛ ma pi̱i̱ guäth mɛ nɛ walɛ. It's our job. Yɛn ɛ kɔn ti kɛl ɛ ja̱a̱ŋ bä. Cia nɛn ni cieŋ ɛ dan ɛ cakɔ gɛr, cakɔ wut cɔal ɛ Lol gɛrɛ, Gar Kuɔth, rɛy Gar Kuɔth cakɔ guɔ̱ɔ̱r. Bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r this week, kɛ this next month, kɛ next 2 month. Bakɔ lar yɛ bän guɔ tia thi̱n kä Jubɛ. Bakɔ lar yɛ kä Jubɛ tia guɔ̱ɔ̱r mɛnɛ, cia duɔl guɔ̱ɔ̱r mɛnɛ. Ci nɛn nɛn cia wä luaak Kuɔth, ci nɛn ŋa̱c ma ti ca ka̱m yɛ kɛ Sunday. Ca yɛ muc kɛ wasamɛnɛ. Ca yɛ muc kɛ nyin, ka wätnä. Luaak Kuɔth, ci nɛn nɛn. Luaak Kuɔth kä nyɔkɔrɛn, ci nɛn ŋa̱c. Ŋäc nɛ kɛ Par Kuɔl ca muc ka wäät, ca Lol ca muc ka wäät, ca Gatwec Mac ca muc ka wäät, ca wut cɔal ɛ Kun Puɔl ca muc ka, nɛ nɛ kɛ ca muc ka wäät, nɛ nɛ kɛ. Ɛ jɛn jun ba yɛ tap ɔ, tap ɛ jun duɔth ni wä ba yɛ, ca gua̱th nan wa mi a wän thi luak wɛ, mɛn yɛn gi̱thi̱n ti kɔn mɔ yɛ, ti kuɛ jiram kuɛ support. Bɛ lar gi̱thi̱n ti kɔn kuɛ jiram, wä dee gi̱thi̱n ti kuɛ jiram kuɛ support kɛ. Tekɛ thi̱n ni kɛ America mɛ tekɛ thi̱n, kɛnɛ kɛ Rol Buny tekɛ thi̱n, kɛnɛ kɛ America tekɛ, tɛ gi̱thi̱n ni ti kuɛ jiram kuɛ support kɛ. Kua liɛl Nuɔrä kua nhɔk kɛ lial liw kɛ Nuɔrä. Tɛ gi̱thi̱n ni. Cuɔr bi ri kui̱c nɛ yɛ ŋäc nɛ yɛ, but ci nɛ yɛ go̱r bi nɛ yɛ attack yɛn ji̱ Kuɔth. Ɛ mɛ bɛ lɛn ni yɛn. But cäŋ nan bi duɔ̱ɔ̱r bɛ gɔaa. Cɛ jiɔ cɛ na bi nɛ bɛ ra cur kun gua̱th ni kun diaal ɛ ji̱n gi̱thi̱n mɛ cuŋ a kɛ ni Nuɔr. Ɛ ti kɛl ɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɔ ji̱. Mɛnɛ ɣöö ti kɛ organization ŋäc nɛ yɛ kɛ ji̱n puɔ̱nynu ŋäc nɛ yɛ kɛ ji̱ ram mɛ käp ni luaak Kuɔth rɔɔd ŋäc nɛ yɛ kɛ mɛ ji̱ ram mɛ Mɛ cɔw mi cɛ bam ni yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ni di kɔ bä ŋäc ni yɛ ji̱ na South Sudan kɛl ŋäc ni ji̱. Ɛ raan ci bir kui̱c ni yɛ. Kɔn White Army ca ku pay wä kɛ information ni. At this time yɛn ɛ diaal yɛn wärä diaal. Lan information ni. Ram mi jiɛ whether a luaak Kuɔth, whether cɛ a luaak Kuɔth, whether a cap, whether a kurɛ, whether ram mi kuɛn ni kurɛ kä jiäkɛ. Ɛ ram mɔ ɛ gua̱n tɛ̈ran whether lätdɛ kä Matam ɛ gua̱n tɛ̈ran thäät ni jɛn ɛ gua̱n tɛ̈ran ɛn ɛ gua̱n tɛ̈ran lätdɛ jɛn ca la rɛn luäk ɛ leth jɛ thäät. Min ɛ ŋa̱c thäät ɛmɛ ciɛ randan. Ɛ tajɛr banɛ ŋa̱c tajɛr ɛmɛ ciɛ randan. Cual jɛ ŋa̱ ciɛ randan. Thilɛ mɛ cual ɛ ɣöö tɛɛkɛ ram banɛ päl. Thilɛ ram päl kɔnɛ. Thilɛ ram päl kɔnɛ. Thilɛ ram päl kɔnɛ. Jɛn bä lar yɛn kɔn White Army thil ram päl ni ɛmɛ bi nɛ wä ram ca information. Thilɛ information mi ŋuth. Ɛn information no̱o̱ŋ ni jɛ. Tɛɛkɛ nyiri arä jiɛ ti kɔakɛ na kɛ no̱o̱ŋ information ni kiɛn. Tɛɛkɛ nyiri arä jiɛ wärä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ no̱o̱ŋ information ni kiɛn bi nɛ ciöt kiɛn bä lɛt. Ko te pɛny ni kɛn Jubɛ. Nya bä jäl kɛ wuɔr kɛ ja̱a̱ŋ dɛ bä wurä jɛn kɛ ja̱a̱ŋ ŋäcnɛ ji̱ bi nɛ ciöt kun no̱o̱ŋ kɛ diaal ba wä nyaŋ ŋu dɔm dɛ ja̱ŋ la gɔnyɛ nuɔrä. Ŋu ŋu. Jɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ gɔnyɛ nuɔrä. Na mɛ lä kɛ national security gɔnyɛ nuɔrä. Bi ciöt kun bɛ raak kɛn diaal yɛn nyier mäni män. Mäni män lar kɛ cayni ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ ŋäcnɛ yɛ. Ciöt kun kɛn ɛ wänɛ bi nɛ kɛ la̱t. Ɛn ram mi lät duɔ̱ɔ̱r a gɛn ni nuɔrä. Ciöt kun ka thi̱n mi thil ram ba pälikä. Thil ram ba pälikä. Jɛn di lar yɛn ɔ ci nɛ pɛn kɛ wä te pa̱ny mi lar ni ciöt kun cu bi wiee wala ɛn a ciöt ɛ pär kɛ no̱o̱ŋ ka ciöt ɛ pär kɛ no̱o̱ŋ. Ram ya ciöt ɛ pär no̱o̱ŋ cä kɛ liŋ ni cäŋ ɛn liŋ diɛn ram la bi no̱o̱ŋ ni ciöt lɔrä. La wa thar nyɔk gör ka ram ɛ thuɔɔk kui̱ ciaŋ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn. A luɔm jäŋä kä jɛ tɛk kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ca jɛn lär ni nyin ja̱a̱ŋ ni ŋäc yɛn ɛ. Mi ja̱a̱ŋ jɛ ram ɛ cakɛ ni jɛ kä ram ɛ ciɛ no̱o̱ŋ ji̱ mɔ. A kua thar a jɔk kɛ go̱o̱r bi White Army jiɛn bɛ wä go̱o̱r bɛ wä go̱o̱r bɛ wä go̱o̱r. Ɛmɛn ɣöö ca jiɛ ɣöö yes nyamɛ jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Nyamɛ wur in tëë jɛ kɛɛl ɛ wur jäŋ mi cɔal ɛ ŋa̱ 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 bi nɛ bɛ lar mɛ ciöt cɔal. Bakɛ bɛ lar mɛ ciöt wur mi ya nyuur kɛɛl. Mɛ ciöt wur mi na la naŋ yio̱k kɛ jɛ kɛn diaal bi ben kɛnɛ cuɔt ɛ dual. Kɛn diaal kɛnɛ ŋä tha̱a̱ŋ ki̱n ŋuan ɛ ŋä lakin go̱o̱r bakɛ jɔl kɛ verify. Cakɛ jäŋ ɛ kulɛ nyin ŋuan. Ɛ ciöt nyin nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ti kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn cakɛ jäŋ ɛ kulɛ nyin ŋuan ɛ ciöt but cɛ ɛ go̱o̱r bä ruac thi̱n dädi pa̱ny kɛ ɣöö bäkɛ jɔl ɛ kɛ verify. Bäkɛ jɔl ɛ kɛ clean bäkɛ jɔl län ɛ ram ɛ thuɔ̱ɔ̱p puc. Tɛɛ kɛl kɛ ja̱ŋ thuɔ̱ɔ̱p ma kɛ ram mi wä dee jɛn kɛ ja̱ŋ mi go̱o̱rä malumat bɛ mi no̱ŋ ni kɔn malumat. Cakɛ bi lɛl ɛ na bakɛ mat kɛl ɛ ram ɛ. Ɛ naŋ ni malumat tɛɛ kɛ ram mi no̱ŋ kɔn ti gɔw ben ɛ kɛn ja̱ŋ tɛɛ kɛl kɛ ja̱ŋ kä no̱ŋ kɔn ti gɔw. Ram ɔ ɛ randan. Ɛ ca bi go̱o̱rä ba dirɛ ɛ ba ciötdɛ ɛ ba no̱ŋ cäŋ ca̱ŋ ɛ jɔ ram mi tɛɛ kɛl kɛ ja̱ŋ bä yɔɔkɛ. Luɔ̱k kɔn ɛ luɔ̱k kɔn ɔkɛ palä jɛ. Tɛɛ kɔn kɛɛl ɛ tɛɛ kɔn kɛɛl palä jɛ. Cɛ rɛm bi lar kɛ Jesus. Ca wä ni jɔ Jesus tɛɛ kɛ ni tiaak wä ni mɛ ruac kɛ ciötdu kä ka̱n kɛ naath ɛ kɛn kä wee kɛ juath nath kä cikɛ tëë kɔn kɛɛl mi ja̱ yikɛ tekɛ jealous. Kä cikɛ tëë kɔn kɛɛl nɛy rɔ cikɛ nɛ kɔn. Cɛ kɛ jiɔ ram mi lär Kuɔth. Kä yiëë kä wuuyɛ juath kä naath. Kä jɛn tɛɛ kɛɛl kä tɛɛ kɛ yiëë Kuɔth ɛ cäŋ cɛ tɛɛ kɔn kɛɛl lär Kuɔth. Ɛ raandan. Cäŋ cɛ tɛɛ kɔn kɛɛl lär Kuɔth. Ɛ raandan. Ɛ jɛn ɔ ram mi tɛɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä tɛɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä luɔ̱k kɔn. Kɛ malum a lät ladan. Ram can dee kakɛ jɛ a cä ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ nyamɔ cɛ rɔ thok jaŋ tekɛ jaŋ lakin tekɛ mi jieenɛ kä jɛ ci nɛ bi ri biɛl. Ŋa̱cnɛ nyamɔ tɛ kɛɛl kɛ kɔn kä lät ni ladan ca bi ri biɛl kä ca ciötdɛ bi no̱o̱ŋ kä ca bi nyuɔ̱th at. Cu mi nani ci rɔ wä piɛm kɛɛliw ci rɔ piɛm kɛɛliw cɛ rɔ piɛm wi̱i̱ jäŋ ŋä. Cɛ nyuur wi̱i̱ duŋä jäŋ ŋä la wä jɛ jɛ ni te thaar jäŋ ŋä jɛ ni cop ni jɛ. Ɛ lat ɛ nyin wärä aywa ram ba te riɛk ɛ ji̱. Ji̱n nyamɔ ci rɔ wä jiɛ ji̱n ɛn di ti thaar jɛ ŋä com ni jɛ ni kɛ wä ciɛ jɛ. Ɛ ji̱n ɛn ɛn ja̱ŋ ŋä com ni jɛ ni di ti thaar ɛ com ni jɛ aywa. Bɛ la kɛ thok ni wä dak kɔn ji̱ pa̱a̱th gat. Ɛ piɛm wi̱i̱ tok kɛ jɛ ŋä kä ji̱n ɛ gɔaa ni ja̱ŋ ya bi ni gak ji̱. Yes bi ni gak ji̱ lakin män ɛ wä ni nɛ ŋäc mi läri. Ɛ cäŋ ti wi̱i̱dɛ wä ŋäc mi läri. Ɛ luc wi̱cu nuɔ̱ɔ̱rä. Bi ji̱ raanda. But mi ku wi̱cu lɛ luɔ ja̱ŋ kä luc tharu ja̱ŋ kä diaal kä ŋä ja̱ŋ bi ni gak ji̱. Cä kueth ni yɛ ram bi wee cɛ kueth ni thil ram kueth ni yɛ lat ni yɛ thok nɛy ti kɔn te kui̱ni ŋäcnɛ yɛ. Raan ci bi wee dɔ̱ŋ kui̱ni ji̱ ŋäcnɛ ji̱ mi ci rɔ thop kɛɛliw ŋa̱c kɔ jɛ. Kä mi ki rɔ thop kɛɛliw ŋa̱c kɔ jɛ. Cäŋ ti̱i̱n kɛ America mi ci rɔ thop jɛ ŋäcnɛ yɛ. So raan ci kuk ni wee car thil ram kueth ni kä thil ram kɔ target ni yɛ lakin lat ni yɛ lät ni kɔn in ti kɔn in kɔn anuɔrä. Ci nɛ yɛ ŋa̱c. But ba jɔl kɛ lieny ca bi bap. Ko tɛ ram mi kun ni benefit kä jɛ. Ca kɔ bi wä go̱r ba kɔ ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r kä kun ɛ benefit kä jɛ. Ba kɔ ŋa̱c wun ni tɛkɛ benefit mi jiɛ kä jɛ Nuɔrä. Wä ŋa kɛ tham. Cu mi thil benefit mi jiɛ kä ji̱ kɔ Nuɔrä al. Nyamaro. Mi naŋ ni nyin kɔ ba kɛ ji̱ la tawala. Kä gar maro mi naŋ ni nyin kɔ ba ji̱ la tawala ba ji̱ Nuɔrä. This is what we have now. A jɛn ni ben ŋära ba yɛ bi jiö yɛn garä lɔkä tiɛɛr a rɔɔdun. A jɛn jɛ liny kɛ yɛn ɛn kɛn jur kɛ liny kɛ kɔn. Kä jɔ̱ɔ̱n thok jurä dan kä banɛ kɛ ŋa̱c ɛn wun ni ɛŋu mi la rɔɔdɛ. A cɛ köpɛ kärɔa ɛnɔ bi riɛɛrɔ kä cɛ Panga kärɔa kä cɛ Yot kärɔa kä cɛ Nasir kärɔa. Kä cɛ dhɔr i̱ cɔal Biɛrä kärɔa. Kä cɛ dhɔr i̱ cɔal Wurwur kärɔadɛ. Kä cɛ dhɔr i̱ cɔal Wulaŋ kärɔadɛ. Kä cɛ Lugucu kärɔadɛ. Kä cɛ Maiwut kärɔadɛ. Kä cɛ rɛy Bintiɛw. Kä cɛ rɛy Mayandit. Kä cɛ rɛy dhɔaarä mi cɔal Rup kɔnɛ. Rɛy Bulä kä cɛ ɛn rɛy Nuɔrä kɛɛliw. Rɛy Nuɔrä kɛɛliw. Ɛ jɛn riɛrɔ. So bia ŋa̱c ɛn wä kɔn, let us be in one page. Kɔn diaal ban tekɛ one page. We need information. Ci nɛ lɛ go̱r information ti ba la wä ca nä kɛ ko̱n, we need information from you. Ŋun ɛ kɔn nä kɛ mɔ. Kä ŋa̱c nɛ tɛn nɛ nyiee marä kɔ ti nɛ kɛ luäŋ a no̱o̱ŋ kä tɛn nɛ dhɔl nɛ kɛ luäŋ a no̱o̱ŋ. Thil information ba nyɔk ko̱. And this time banɛ go̱r kɛ information nä kɛ puɔ̱nydan. So nyin ja̱a̱n ŋa̱c nɛ no̱o̱ŋdiɛn. Go̱r ba la kɔk kɛ ba la wä jiɛm mi tɛ mi na nyan ba la wä go̱r kɛ ja̱ŋ. Bɛ jiɔn a bɛ jiɔn mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl, bia but kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal. Ci bɛ ni gua̱a̱k kä wä banɛ ŋa̱c gua̱n tɛ̈r an wumɛ lɛtɛ. Tɛ ya̱rä kiɛɛr kɔn te jɛ kɛ di. Tɛ ala jɛ kɛ wuni. Ram mɔ kɛ ja̱th wuni. Kä ja̱th no̱o̱ŋ kɛ jɛ wuni. Kä ar biɛn ti kɔn ti bi ben Bor ja̱th diɛn wa no̱o̱ŋ ni kɛ tɛ Bor. Kɛ no̱o̱ŋ jɛ kä Jubɛ ja̱th. Kä ja̱th ca no̱o̱ŋ kä dɛ ba mi ti ja̱th diɛn ni nɛ di. Bi nɛ kɛ jiɛn ɛ rɛy diɛn. Ja̱th diɛn ni nɛ di. Kä ja̱th diɛn tɛ wuni. Kä no̱o̱ŋ kɛ jɛ wuni ja̱th diɛn. Kä kuän yɛn no̱o̱ŋ jɛ wuni. Kä kuän yɛn mɔ ca no̱o̱ŋ kuän yɛn no̱o̱ŋ jɛ ni nɛ di kuän yɛn. Kuän nan te kä diaŋ ni nɛ di. Dee kɛ naŋ päth dan di. Kuän nan te kä min te kä Makal. Dee kɛ naŋ guam ni di. Kuän nan te dhɔ nan ni cɔal Gɛl Aciɛl. Ɛ guam ni di kä bɛ kɛ naŋ guam ni di. Kä dee di kɔn te kä Gɛl Aciɛl dee ni di kä bɛ kɛ naŋ guam ni di mi na yiëth kɛ. Kä kuan ni kɔn te thin mi na te thin dee kɛ naŋ guam ni mɛ ni pi̱i̱ kiɛn kɔ la wa kɛ no̱o̱ŋ wuni thok yiër wuni. A yiër ŋa̱ diɛn la wä kɛ thok dee ba rɔ no̱o̱ŋ pi̱i̱ thin kä ca te a tɛn ni wuni kɛn. Kä kɛn dee kɛ ni kiɛn jak te di kɛn. Te kɛ kä mɛ, te kɛ kä ca diɛn kɛ harɛc. Ɛ kɛn dɛk inan i̱ cɔal ɛ diɛn ɛ mi cɔal ɛ musalɛth kɛ kɛn dɛk inan i̱ cɔal ɛ maraba kɛ ŋa̱ diɛn ɛ sunduk makful. Ɛ mɔ ca nɛ guic ɔ ɛn wun ɛ nɛ ciaŋ in cieŋ kɛ kɛɛliw. At this time go̱o̱rɛ wu banɛ jɛ ŋa̱c in ciaŋ jɛ ŋa kɛɛliw kä yio̱o̱kiɛn bä kɛ nikä. Yio̱o̱kiɛn bä kä Jubɛ duɔlɔ kä yio̱o̱ raar kä wɛn ŋa̱ diɛn ɔ bä yio̱o̱kiɛn thi̱n walkiɛn bä kɛ wäni kä walkiɛn tekɛ wäni kä ni̱n kɛ di̱n walkiɛn kä gua̱a̱ tekɛ thi̱n walkiɛn wɛn ŋa̱ diɛn. We need all those information. Kä kɛ Jubɛ that kä kɛ Jubɛ. Ɛn in gua̱th ti kɔn kuan a ilac thi̱n la bi ya̱t ɛn ni kiɛn in ja̱a̱ŋ. Kä Gudel te ilac te ya̱t dan di kä Gudel. Te ya̱t dan di kä Labara. Te kɛ ya̱t dan di kä Kotor. Ja̱a̱ŋ te kɛ ya̱t dan di kä derɛ kä Jabal Dinka diɛn. Te ya̱t dan di kä mi cɔal ɛ derɛ mɛ kä hay muwazafin. Te kɛ ya̱t dan di kä mi cɔal nɛ kɔn ɛ derɛ mɛ Gumba. Te kɛ ya̱t dan di kä Sherikat. Te kɛ ya̱t mɛn diktora kiɛn kɔn läthin. Uganda ni kɛ di. Kä Uganda ni kɔn läthin kɛ Uganda dan di. All those, we need to collect this information at this time. Amani Uganda ni. We need to collect this information about them. Amani foreign ti kɔn te kä South Sudan kɛ foreign dan di. Mɛ ti te kä Bahr el Ghazal. Mɛ ti kɔn te kä Upper Nile. Go̱o̱r ni jɛ at this time ba kä kueŋ kä data duŋ White Army. At this time go̱o̱r kɛ ba kä kueŋ kä data duŋ White Army. White Army bɛ te kɛ data mi bikɛ nyuɔth ni wun nɛ kɛ ŋunä kä kɛ di. It's not a joke. It's not a joke. Ja̱ŋ banɛ ŋa̱c exactly. Gaat kiɛn tekɛ wuni. Gaat kɛn Col Thɔn cɛ kɛ kueŋ wuni. Gaat wurɛ min cɔal ɛ Makuei Lueth tekɛ wuni. Gaat wurɛ min cɔal ɛ ŋa̱ tekɛ wuni. Gaat Col Puɔl Nɛŋ te gaat kɛ wuni. Kä gaat nyaadɛ tekɛ wuni Puɔl Nɛŋ kuɛ nyaadɛ jɛn lät kä idhaa ŋäcni nyaadɛ lät kä idhaa nyaadɛ. Lakin gaat nyaadɛ tekɛ wuni. Kuɔl Manyaŋ, gaat nyaadɛ tekɛ Bor, kɛ gaat nyaadɛ tekɛ rɛ Juba, kɛ gaat nyaadɛ tekɛ Kampala, kɛ tekɛ Uganda. We need all those information. From today, luny ni rɔ piny, go̱r information la gɔr ni kɛ ŋä, bɛ ni kɛ bɛ kueŋ kä data. Ba kɛ bɛ jɛ kä White Army go̱r kɛ ŋä bɛ gua̱a̱th ni a thi̱n mi wi̱i̱ nɛ lar ci ŋa̱c cɛ gɔaa bä White Army ti kɔn intelligence ba ko tha̱a̱ŋ kɛ wä rebuild kɔ lar kɛ ti kueŋ kɛ data ni kɛ wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ di̱i̱t kɛ tekɛ wäni kɛ tekɛ män ti kɔn tekɛ mi cɔal i̱ Rwanda. Ma ja̱a̱ŋ ti kɔn in ci ɣööth ni Tanzania, ma ja̱a̱ŋ ti kɔn in ci ɣööth ni kɛ ban data ni kiɛn banɛ kɛ go̱r. Kɛ embassy ti kɔn in ci lät kɛ embassy nandi. Embassy ni ja̱a̱ŋ ti ci lät kɛ embassy ti lät kɛ embassy nandi. Finally bä ben kä student ni kɔn tanɛ kɛ student ti ŋuan ti ci stress. Cikɛ stress kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ situation ci ɣɔw thi yio̱w kä South Sudan. Ci manɛ kiɛn cikɛ thi yio̱w gaat nyiet ti nyin ŋuan kä Ethiopia, kä Tanzania, tha̱a̱ŋkiɛn kä Kenya, tha̱a̱ŋkiɛn kä Uganda, tha̱a̱ŋ nath ɛ thi̱n dhɔr in cɔalɛ Egypt, tha̱a̱ŋ nath ɛ ni kä Morocco, tha̱a̱ŋ nath ɛ ni kä Algeria, tha̱a̱ŋ nath ɛ kä Europe ku tëë gua̱a̱k ku ji̱kiɛn lät. So gua̱a̱th ti kɔn bɛy bɛy ti kɔn ca gaat kɔn kueŋ thi̱n, gaat kɔn kuɔk stress ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n mi ti gatdu mɛ tekɛ duel gɔɔrä kä Egypt kä ca käp kɛ tɛkɛ mushkila kä Egypt. Cu gat cu jɛ stress ji̱n lät ti jiɛ. Cäŋ ca bɛ cä kä rat yɛn nyaadu lät ti jiɛ kä gat lät ti jiɛ, please cu käp ni kɛ. Ba jɛ bi stress, ba jɛ jiɔ wala nyaadu lä gɔ̱a̱r, nyaadu guɔ̱rä jɛn kɛ ap länä, nyaadu wäni jɛ ram a gɔny gat kä ji̱ mɔ, ji̱ ram a gɔny gat a thil lɔc. Ku gat ciɛ dee gɔny rɛ dhuru num yɛ kɛnɛ. A nyaadu ca gɔny bi wee, nyaadu ca gɔny cɛ la thuɔ. A gatdu ca gɔny, gatdu cɛ la mä kɔŋ kä mä duaŋ bi wee cɛ la thuɔ. Cäŋ cɛ la thuɔ, go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p bi cancel kɛ jiɛn gat. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p bi ruac kɛ jɛ bi jiɔ ji̱n ɛ, mɛ cɛ idä kä luny yɔw. Bi kɔ tɛskɛrɛ bi ben Jubɛ, kɛ bi luny South Sudan, kɛ bi wee Uganda, kɛ bi ben thiäk kɛ wä ni mɛ. Mɛ cɛ idä. Ma gat mɛ cɛ bä raar kä dirɛ. Again, kuɛ ka ni kul te kä Egypt, nak rɔ kä Egypt, wä di. Ɛ wä ni nɛ kɔn canɛ guic nɛ kɛ. Kuɛy ni mi nan näkɛ, kuɛy ni mi nan min gäi kɛ luŋ canɛ jɔl kɛ go̱o̱r. Kuɔ ma gäi gat bi gat wä ni wi̱c car ma tɛm ma gäi jɛ. Tɛm ma te lɔcdɛ ma gäi jɛ, ma jajɛ kɛ lo̱o̱ ruac. Go̱o̱r ni jɛ banɛ thiek gat kɔn, ti kɔn te kä Africa. Ni ti kɔn tiakä Egypt, go̱o̱r bia thiek student ni, bia student bia dhurun kiɛn bia ŋa̱c, bia student bia ti kɔn work thi̱n, ti bɛy ti kɔn in ruɔr kɛ kɛn, especially gat nyiet kɛn gat dhɔlä, bia ti kɔn in ruɔr kɛ kɛn bia kä go̱o̱r kɛ Egypt. Especially yɛn ji̱ Egypt liɛŋ ŋä gɔaa, yɛn ji̱ Cairo liɛŋ ŋä gɔaa. Go̱o̱rä information dia gaat ti kɔn ci tekɛ mashakil ni bia kä jɛ kɛn i̱ ba bɛ go̱o̱r ba duɔ̱p ba dee duɔ̱m dee moc kɛ cancel. Yɛn go̱o̱r ni ɣöö gaat kɔn banɛ kɛ cancel. So go̱o̱rä ɣöö yɛn ni kɔn tiakä Egypt, student ti kɔn in cɛ dä, mani nyɛri kɔn in cɛ dä, mani Morocco, mani Maghrib, mani Morocco, mani Algeria, mani Uganda, mani Kenya, ko cikɛ thuɔ̱ŋ gaat bä ca lär jek kɛ kɛn. So mi tɛkɛ nyiee kɔn ti te gɔ̱a̱r, kɛ dhɔl kɔn ti te gɔ̱a̱r ti cɛ lɔc yɛn cɛ puɔ̱t la ja̱a̱n ɛ kɛ ciötkiɛn ba kɛ bɛ cancel. Ta̱a̱ kɛ bachelor degree kä psychology kɛn i̱ ti ɣɔ̱kiɛn ti a i̱ thuɔ̱ɔ̱nä kä counseling bä kä America mɛ ta̱kɔ ni di ŋuan ti i̱ thuɔ̱ɔ̱ ba kɛ cancel. Ɛn cancel ɛ wut i̱ ciɛ wä ba lɛr ba luäŋ kɛ com wä nɛnɛ riɛk ti na thi̱n ɛ bɛ gɔaa riɛk ɛmɛ ba lɛr jɛ riɛk ɛmɛ, we will pass it. Ba pass riɛk ɛmɛ yɛn nyɛri kɔn kä yɛn dhɔl kɔn in cɛ dä riɛk ɛmɛ banɛ thuɔ̱ɔ̱ thi̱n. Ɛmɛni yɛn dhɔl kɔn ca yɛn kä Europe riɛk ɛmɛ bia bä raar thi̱n. Ɛmäni yɛn, ɛmäni kɔn i̱ ca gaat kiɛ luk ɛn bia gaat jɛ. Gaat kɛn ɛ pa̱ny ni kun yɛn nyɛrɛ mi tɛk adu mi ci luuth ba dap ɛ nyaadu. Kä mi tɛk dämuɔr mi ci luuth biɛ dap. Dämuɔr mi ca nä ko̱r wayami mɛ ŋot ɛ biɛ dap ɛ ji̱n. Kɛ ciö dämuɔr ɛ yɛ riɛm kɛ gaat ɛ bi dap tɔ kɛ gaat muɔr. Especially yɛn nyɛr. Cuɔmɔ du kɛ mi ci dämuɔr mi yiër ɛ jiɛ ŋäcni jɛ dämuɔr biɛ dap. Ŋäcni jɛ dämuɔr biɛ dap. Gaat dämuɔr bikɛ dap. Gaat dämuɔr bikɛ dap lap ji̱n. Kä mɛ ji̱ wut ti tëëkɛ ŋäcni jɛ gaat dämuɔr bikɛ dap. Cuɛ yɛ lɔc i̱ ci pic kä wä ca na ko̱r ca män na, no, yes. But kueŋ ni jɛ lɔc da wä banɛ kɛ dap. Cäŋ nɛ kɔn ɛ dhianä ya. Ŋotdɛ bi na dap. Ci nɛ bi jiön ba dap ba kap cuɔ̱ŋ kɔn dɛ pa̱ny ti can luth ŋuan kɛ lɔŋ. Cuɔ dap kap cuɔ̱ŋ mɛ ci kun ja dap ni dap ni. Mɛ kärɛ ji̱n moc kɛ gat, okay, it's fine. Mɛ kärɛ ji̱ moc kɛ gat, it's fine. But mɛ ti cop kä Europe kɛ cop kä Australia, please dap ni. Kɛ ŋäcni jɛ wänɛ nɛ ŋa̱cnɛ jɛ dhuru puc jɛ wä kɛ rom ni wänɛ mi raar a dhur lakin go̱nɛ jɛ wä bi ti tëk bi tëk bi ti kän bi kän bi ti gɔw bi gɔw. But muɔ̱cnɛ ka advice ti kɔn in te rɛy ri kä muɔ̱cnɛ ka advice kɛ. Cieŋ kɛn the last. Riɛk ja rɛydan. Riɛk ja rɛydan. Yɛn nyɛrɛ ti kɔn ti cɛ ŋa̱raar ko nyɛrɛ nyi ŋuan ci wä kɛ scholarship ni dhɔl nyi ŋuan ci scholarship ni. Ɛ wi̱cun ci bi riɛk riɛk ɛmɛ ɛ riɛkdan kɔn diaal ɛmɛnɛ kɔn. Ɛ wi̱cun ci bi riɛk ɔr ci wi̱cu bi riɛk. Mɛ ca i̱ käp kɛ kä cɛ kä Egypt. Ca i̱ luɔc South, ɛ wi̱cu ci wä riɛk kä South Sudan ji̱n mɛ ca i̱ luɔc ci jiɛk kiri jiɛk. Ɛ dhuruf luɔc kɛ ji̱ yɔw duŋ thilɛ wä tɔk ɛ dhuruf ca i̱ dee käp. Duŋ cärɛ mi ti kɛ gam mi ti kɔk riɛl ma ca i̱ dee käp kä Egypt. Kap kɛ ji̱ kui̱ ɣöö nɛ ji̱n ci thil i̱ gamä kä ci thil yio̱w ti yor nɛ gamä piny. Jɛn dɔ̱ŋ kap kɛ ni ji̱ mɔ mi ti kɛ gamä ti ca dɔ̱ pär kap di käp di luny. Ba ti diaal kɛ dhuruf nä. Ɛ jɛn wä ci dhɔr cɛ da̱k. Ɛ jɛn wä ci dhɔr cɛ da̱k ca i̱ pär kap kap wä ci wä dhɔr da̱k. Mëë ka̱a̱k Amerika mi wala gaat Nuäär ba luɔc jɔk ŋu ɛ ɣöö ci ɣɔw da̱k. Yɛn student kɔn tekä Masir, tekä Uganda, tekä Kenya, please. La gɔ̱a̱rä ciötkun bia kɛ ja̱ bia la nɛ tëë nɛ student ci stress tɛn a ŋa̱k cu raan kulɛ pär ciakä kɔ bi nɛ bi ruac kɛ jɛ ba. Bi nɛ kɛ go̱rä nyɛrä kɛn dhɔl bi ruac kɛ kɛ ba kɛ encourage ba kɛ jɔ yɛn ɛ riɛk mi te na thi̱nɛ. Kɛ yɛn nyɛrä mi liɛŋ ŋä mani yɛn dhɔl mɛ tia thi̱nɛ ɛ riɛk. Ŋäcnɛ nɛ tia mani Khartoum, yes. Nɛ tia thi̱n ɛ riɛk. Cinɛ kui̱c yɛn ŋuan nɛ tia kɛ riɛk mi di̱i̱t mi tia thi̱n stress mi tia thi̱n kɛ wä dhurum ti kɔn ti kuɛr guic gɔw gaat ja̱a̱n gɔw gaat jur gɔw gaat kɛ yɛn cia gɔw. Ŋäcnɛ stress mani kɔn nɛ da̱a̱n mɔ yɛn stress kɔ ŋäcnɛ wä thi̱n luɔ̱k nɛ lɛr kä yɛ lakin Kuoth bɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Kuoth bɛ yɛ bum ɛmani bia bä rath thi̱n riɛk ɛmɛ. Ŋäcni jɛ tɔɔk ɛ ba wa ɣɔl a culɛ kɛ wäär bɛ cuɔl bɛ yɛn ram thil mi di̱i̱n rum bɛ ba bi ŋuan diaal nɛn. Ŋäc wut rial dɛŋ bä ruac kɛ yɛ run yɛn student nɛ run ma guac jɛ bä ruac yɛn student especially bɛ kuën yɛ gɔaa. Ɛn wä nɛ ŋän gɔaa rɔ bay bɛ tim cä la wur mi di̱i̱t. Gɔaa rɔ bay bɛ tim tanä kɛ 40 ni wanä kɛ 50 ni gɔaa rɔ bay bɛ tim kɛ jɛ. Gɔaa rɔ ka̱a̱c tim mɛ ŋän yaŋ kɛ wä mëë dan thiee duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ci raan la kur ci raan la bä bi liaar social media ŋän mëë dan gɔaa ciɛ na kɔn riäŋ ni nɛ kua nɔnɔ mëë dan ŋän garam miskin ma län ni kɔaŋ cɛ rɛ kɛ tha̱a̱ŋ mani ɔkiɛn. Let us be very honest. Nɛnɛ ca no̱ŋ wä ba kur mëë ci Thudan da̱k ma lät kɔaŋ cɛ rɛ kɛ tha̱a̱ŋ ma lät kɛ kɔaŋ. Ma lät kɔaŋ ma rɛ jɛ gat rɛ kuɔth bi mɛ kɔaŋ lät nɛy. Cäm lät yom ninä la wa lät yom ni kä bi bo̱o̱ duel gɔ̱rä jäl nɛy kɛ 3 hour kɛ ciök duel gɔ̱rä bi lo̱o̱n kɛ run waŋ bi ben yom ni kä yɔ bi ka̱n bä wä ni ku duel gɔ̱rä. Bi cuɔ̱n ri cuɔ̱n la gɔ̱rä na thiaŋ. Cu la rɔ liɛn ni gɔ̱rä thiaŋ. Kɛ ɣöö run waŋ thil gua̱a̱k gɔ̱r ji̱ wi̱i̱ go̱r kɛ yom inä. Ci nɛ kap tuɔ̱ɔ̱mnä cakɛ lät bɛ yath ti ŋuan cakɛ lät. Ɛ raan ci wen ɛnɛ ɛ dhurumi ca ben thi̱n ɛ ci nɛ wäkɛ jɛ ŋäcnɛ luɔtdɛ jɛ na la bɛr kɛ lɔcdɛ mi ca gar jiɛ go̱o̱rɛ gɔ̱a̱r kä ca yɛ luɔ̱ŋ kɛ support a bec lɔcdɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö go̱o̱rɛ gɔ̱a̱r ɛ puc cärɛ mëë la go̱o̱rɛ gɔ̱a̱r mëë dan kä thil ram moc ŋä support. Ŋäcnɛ yɛ. Cuɔr bi ri kui̱ nɛ yɛn ŋuanɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö cuc yɛn. Mi ram mi thil raan ŋa̱c jɛ ram mi thil raan la cuc la jiök rɔɔdu lakin Kuoth ɛ raandu. Ŋän bɛ la riɛr kɛl mi ca kɔ la̱r ŋä dhol a dhol mi thi nɛ kɛl dhol gɔr mi lenyä kɛ gɔ̱a̱r. Let me give you this example kä bɛ la̱r yɛ run muɔrɔ yɛn thɔlɔ bi ni kɛ muɔlä bɛ la̱r yɛ ku ɣöör yɛn student bä ruac kɛ yɛ. Ko̱dun nun cɛ la riɛk. Tɛɛkɛ gar mi thi nɛ kɛl dhol gɔr leny jɛ gɔ̱a̱r. Leny jɛ la no̱o̱ŋ ɛn ɛ number 7, number 8, number 9 ŋä la ta̱a̱ nhiam. A dhol jäŋä. Cäŋä jiö Mister Dɛŋ Tɔŋ James Dɛŋ kɛ jiö ya cäŋä jiö ŋän ŋa̱c jɛ leny ŋä muan wä nyuur kɛ shada Sudaniya bi shada Sudaniya mi gɔaa biɛ no̱o̱ŋ ŋa̱c ji̱. Kɛ shada Sudaniya mi gɔaa biɛ no̱o̱ŋ mi wä nyuur cäŋ mi ŋa̱c cäŋ ɛn ra kop tiak kɛ muɔrä kun mi̱th muɔrä kun. But leny ŋä gɔaa, yes, lakin tɛm bä leny ni ji̱. Cä rɔ pal piny cɛ wä ŋän ta̱a̱ kɛ gua̱a̱ len kä America. Ta̱a̱ kɛ mal len kä America. Ta̱a̱ kɛ näärä kä Australia. Ta̱a̱ kɛ waydä kä Canada. Ta̱a̱ waydä mɛ dädiɛn kä UK. Ta̱a̱ kɛ ŋut dädiɛn kä Belgium. Ta̱a̱ cuɛ kuɛn piny jam buɔrɛ kɔn i̱ ca jäkä raarɛ gän ɣän cie manä. Ko jɛn dhol buɔr. Cäŋä jiök ŋän ban nyuur kɛ shada Sudaniya kɔn ji̱ ji̱n Dɛŋ. Thuɔwdɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th thilɛ university bi thil ram bi luäk kɛ wä university kɛ ɣöö ji̱n a ji̱ ram ma poor bi bä jiɛɛn bi wä la̱t ni yominä mi ci yomin lɛr bi wä la̱t bi police dä bi wä lär kä police kɛ bi la dee yɛ. That's the last mi bi la̱t. Bi bi jiɛ ji̱n ca wi̱i̱ kɛ bi bi ji̱n kɛ ca dum gɔaa bi bi jiɛ ji̱n ca wi̱i̱ kɛ bi bi jiɛ ji̱ ram ma bänɛ ma täth ni cieŋ bi bɛ ta̱th cieŋ. But ɣän ba ŋä naŋ raar cieŋ marä. Bä gɔaa raar bä wä luny jɔw ni kɛ ta̱a̱ tieŋ mɛmɛ cä gɔaa luäŋ bä wä kuɔr raar bä bɛ raar kɛ degree bä bɛ te wi̱i̱du. Cɛ jɔ yes ba lɛr kä ji̱ cie muɔrä ba ji̱ naŋ muɔr ba ji̱ naŋ guur ba ji̱ naŋ wacdu ba ji̱ naŋ in raan bi wä raar. But let me tell you, ŋä raandä Kuoth. Kuoth bɛ ŋä naŋ ŋä nɛ gua̱a̱ mi go̱o̱r wä thi̱n. Raandä Kuoth kä Kuoth bɛ ŋä luä Kuoth lenyɛ cie muɔrä kä Kuoth lenyɛ kɛn wacdu kä Kuoth lenyɛ nääru. Cɛ jiök Kuoth a jɛ raan mi ŋa̱thä. Thiɛ gua̱l län te raar, thiɛ mal län te raar, mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, thiɛ näärä mi te raar, but Kuoth ɛ gua̱l län kä Kuoth ɛ wacdä, kä Kuoth ɛ mal län. Guess what? Mëë yin ɛ nyuur, cuɔ wi̱c ɛ cäkälu. Cuɔ dämaari jiök ŋän bä wä dɔ. Ba la̱r yɛ history dä. Cuɔ dämaari jiök ŋän bä loc rɛy ruɔk. Bä wä Ethiopia, and then dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ wä jiɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee wëë ŋä raar. Ka I believe bä wä raar. Kɛ cä Kuoth jiök Kuoth bä wä raar lazim. Kɛ mɛ ka wä raar cɛ ciɛn ɛ bi luɔ̱ŋ. Kä thim bä luɔ̱ŋ ɛ lät kä rɔɔdɛ. Lazim bä wä raar. Wä wëë na raar ɔ, bä wä raar kɛ jɛ. Bä wä raar kɛ jɛ. Wä wɛ na raar ɔ bä wä raar kɛ jɛ. Kuoth bɛ lar sor dee run bɛ kui̱n yɛ sor dee yɛn studio ni bia kul ŋa̱c wä Kuoth. Mi ciɛ kui̱n nhiam nyin ku diaal a gɔw kɛ. Kui̱n ni nhiam kɛ ŋa̱th cuɛ kui̱n nhiam kɛ ruac. Kui̱n ni nhiam kɛ ŋa̱th cäŋ ji̱n nyal ji̱n ciek ji̱n wur ji̱n ŋuɔ ji̱n dɔ. Kui̱n ni Kuoth nhiam kɛ ŋa̱th cuɛ kui̱n nhiam kɛ ruac lɔr wala bä luaak Kuɔth bä pal aleluya bä wiɛ aleluya Jesus. No, no, cɛ nyɛn. Kui̱n ni rɛy luaacdu kɛ lɛt. Ci bi wul luaak Kuɔth, wul luaak Kuɔth ni ciaŋ bi wul luaak Kuɔth bi wul, no, no. Kui̱n ni Kuoth rɛy luaacdu kɛ ŋa̱th jɛ kɛ lɛt kɔn ni ben lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Kui̱n ni jɛ ŋän ci ŋa lɛ ŋa ra ba lɛt ŋa Kuoth. Mëë jiɛn bɛ lar sor rɛ one day jɛn ɛ kulɛ cum ŋä rol buynä. Kä jɛn ɛ kut kɛ ŋä rol buynä kä jɛn ɛ ben ŋä ni America. Ka Kuoth par wee ka bɛ math ni kɔaŋ kɛ wee ŋä ni cierɛ mi leny ni kɔaŋ cierɛ mi jiäk ni kɔaŋ kä South Sudan ni dan no. Piɛth ŋɔ yio̱w kɔŋ, yes, but ka mɛr math kɔŋ. Cä ben ni kɛ ben ni ben ŋä mani mɛ cä gua̱a̱r na cuɔ̱ŋ dee ruac yɛ mɛ ŋuɔ̱t dee ca mäth kɛ kɔŋ kä ca mäth kɛ tap. Kɛ ŋa̱c yɛ riɛk dee ŋa̱c yɛ gua̱a̱r ba thi̱n. Kä jɛn bä weŋä dee America ba bä kɛ ni bä dee America mɛ kɛ wee wee za wä nɔ ca ra kath nhial ŋän kɛ ruath ram bin kath nhial. Bɛ la history dee yɛn ŋuanɛ yɛn student ni kɛ bia kulɛ ŋa̱c yɛn wä ni ɛn raan successful. Bɛ kä ji̱ cɛ bä kä radiɛn. Successful cɛ stress. Duŋ radiɛn dan diɛ ku cara cɛ ku thiran bä ku lɛ ni ŋän kɛ yom inä. Ay bä ku lɛ cɛ bä lɛ wä diɛl gɔra bä ku lɛ ni ŋän la bänɛ bä tɛkä bänɛ dä bä rɔ silimu. Kala bä lɛ ni mɛ diɛ rɔ silimu. But I say no. I say tɛkɛ window bä wä jiɛ lazim diɛl gɔra dä bɛ cuɔp. Kɛ cuc kɛ ŋä ci gat dä bi cuc kɛ jɛ. And I decided. Wun ti nyin ŋuan bä bä tekɛ isor nä kiɛn, they decided wun nɛ raan bɛ gaat kɛ bɛ puɔ̱ny ni bɛ wä lɛ kɛ bɛ rɔrɔ jak raan. I'm happy the way who I am. Thilɛ kuäär mi go̱o̱r kuäär ta thil di̱t kɛ ŋä ni ca kap ŋä kuothɛ ɛ wee cä rɔ bä luɔ̱ŋ cä ti ŋuan bä rial kä cä ti ŋuan ya lar ciëna. I'm happy with it. Tɛ lɔcä thi̱n. Tɛ lɔcä kɛ the way who I am ŋä dɛŋ te pany nɛn ɛ wa yom mi kɛ te pany tɛ lɔcä kɛ wee puɔ̱ny dä puɔlɛ. Kä cä Kuoth cɛ thiec kɛ puɔl puɔ̱ny. Puɔl puɔ̱ny cɛ thiec kɛ Kuoth. Banɛ ruac run bɛ kuën yɛ. Raan cuɔ rɔ disappoint. Ɛ kɛ ɣöö mi ci thi duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ɛ ɣöö mi ca ji̱ ci te nɛnɛ. Ɛ kɛn ɛ ɣöö mi ci nyin ku jiɛ. Kɛn ɛ ɣöö mi ci thi cɔw. Kɛn ɛ ɣöö mi ci thi ciɛk. Kɛn ɛ ɣöö mi ci thil gat. Kɛn nɔnɔ cuɔ rɔ disappoint kɛn ti diaal tɔ. Di̱n kɛ nyin Kuɔth. Kuoth naŋ ram mi thi gat, naŋ ram mi thi ciek, naŋ ram mi thi yio̱w, naŋ ram mi riäŋ. A raan ci rɔɔdɛ käm piny lɔ tëë ŋotdɛ kä ji̱ di̱tdɛ. Cäŋ ti kɛ 50 rɛ pɛny ŋotdɛ ti tëë mi di̱t. Cäŋ ti kɛ 50 ŋotdɛ ti tëë mi dɔŋ dɔŋ ni 50 kiɛn nyɔ tim ŋot ti tëë mi di̱t. Cu la ni wä kɛ la ŋän cɛ tekɛ 50, cɛ tekɛ 40 kɔ cɛ la nyam tekɛ 40. Dɔŋ ŋän cɛ jiɛ ca ŋä lo̱o̱ na cɛ tekɛ 30. Ŋän nyam tekɛ 30 ka ŋän a kuɛn ta̱a̱. No, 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 my sister, no, no, no. Bä ruac kɛ yɛ run. Don't let yourself down. Leny ram mi tekɛ 18, leny ram mi tekɛ 17. Ŋän dee ŋä ma te dee pany. Rɛy lɔaacdä. Dakɛ 15. Kɔnɛ gat ni tɔŋ thiee nɛy. Kɔnɛ gat ni tɔŋ nan thiee nɛy kɔnɛ jɛ. Kɔnɛ nyaadä bi tɔŋ nan la nɛn la rual. We are close. Kɔn ni̱n kɛ nyin Kuɔth. We are close kɔnɛ jɛ nyaadä. Ca dee mɛ ruɔ nyaadä nan wala kui̱n yɛn ŋä di̱n ŋä no. Ɛn ŋuɔ tekä ŋän ŋuɛt. Mɛ ca ŋuɔ tekä bɛ lar yɛ gɔaa yɛn nuɔɔrä mɛ ŋuɔ tekä ŋuɔ dee ŋän ŋuɛt. Mɛ ca ŋuɔ tekä yɛ ɣä. Kä jalɛ ŋuɔ dee ŋän ŋuɛt. Ka dɔŋ. No, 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 no. Bɛ ram mi go̱o̱r dɔŋ bɛ wä. Manɛ gaat kä ram mi go̱o̱r dɔŋ bɛ ŋä bɛ leny bɛ wä. Ŋuɔ dee kan dɔŋ. Ŋuɔ dee ŋän ŋuɛt. You like it or cu rɔ käm piny. Ɛ ci dɔŋ. Ɛ ci ni la mäni di̱t. Ɛ ci ni la nyeri di̱t. Ɛ ci ni la kath. Ɛ ci ni la dɔŋ. You ɛŋu mi naŋ ji̱ wä nɔ. Ŋäc ni̱n ku ji̱n. Ni̱n kath ɛ wä kɛ di̱t ŋäc ji̱ kɛ ni̱n ku wä bi la cieŋ mi tɔr ŋäc kɛ ni̱n ku wä bi la cieŋ mi di̱t ŋäc kɛ. Ɛŋu wurɛ ru pär kɛ duɔ̱ŋ lɔrɛ ci nɛ dɔŋ. Ɛ Gattuaŋ ci nɛ dɔŋ. Ɛ Dɛŋ ci nɛ dɔŋ. Cɔl ɛ Gattuaŋ, I love it. Kɛ ɣöö ŋän wur mi di̱i̱t. Lakin lɔcɛ wä ni mɛ ŋän ŋuɛt. Go̱o̱ri jɛ ban wur ban jal lɔcɛ ŋän ŋuɛt. Simon Gatdit Jiɛ. Mi wä Kuoth ɔ jak one day bɛ ben wä ni kä ŋä. Kɛ ɣöö bɛ go̱o̱r ban Simon Gatdit Jiɛ bɛ kuën yɛ. Ɛ jɛn mi wä tekɛ time mi gɔaa. La bɛ Simon Gatdit Jiɛ mi wä te Simon, la bɛ Honorable Simon Gatdit Jiɛ mi wä tekɛ time bɛ kuën yɛ. Mi ta̱a̱ dee America mɛ. Ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kɛ 37, I believe at the time, kɛ 36. Ɛ kɔn wunä. Guess what? La wuɔrɛ lenyɛ 18 years. Wuɔrɛ ŋän dee tɔaŋ mi wä la riɛŋ Gatdit Jiɛ bɛ jiö dee tɔaŋ. Ɛn jɛ ram mi la wurɛ jɛn kä company mi la naŋä number one. Every year mi ya bru wurna, every time, like, 6 month, 3 mi wurna. Lana kä mu cäŋ wurna jambaz la tan yam nas. Ŋuan la baŋ lu jiɔ ŋuan a baŋ ŋuan a jiɔ, it's not about age. It's about what you believe. Ɛ ji̱n ŋot di ji̱n ŋuɛt. Wänɛ mɛ bäkɛ kɔm bɛ lar kɔ dee pa̱ny kɔn ɛ ŋuan ɛ baŋ jiɔ kɛn uncle bäkɛ jiɔ, yes, I'm still uncle. Ba la lar mi ca dee lar uncle. It's a belief. Mɛ ŋa̱th lap ji̱n ji̱ a käm piny na ji̱n ci dɔŋ ci gua̱n na cop ci dit ci la ciek mɛ dit ci la nyam mɛ dit ci la, no, no, no. You still young. Mɛ tëk ji̱n young. Mɛ tëk a ji̱n young. Tia yɛn cuɔl ri cuɔl rɔ young lady bɛ cuɔl young lady, young man bɛ cuɔl young lady bɛ cuɔl young man. Ŋuɔt a yɛn young. Young yɛ dit ɛn dhɔl yɛ wä yɛ kuɛn yɛ te na gat kiɛn. Young lady, young man, young lady, young man. Ŋuɔt a yɛn young na. Ɛ ran ci la bur hɛ yan dɔŋ, hɛ yan dɔŋ, yan dɔŋ ŋukä. Bɛ wi̱c yan dɔŋ bi jɛ dɔŋ ni. Ŋa̱c jɛ ɣöö cä gua̱n a cop lakin mɛ dɔ̱k go̱o̱r dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ni. Lar ni yɛ lar. Cuɔr rɔ moc disappoint lɔr sak yɛn student kɔ biar pän na walai ci zaman cɛ wa cɛ tɛkɛ 4 years ka thuɔ ɛ tɛkɛ 8 years ka thuɔ ci dɔ̱ŋ ɛ 5 years bä kɔ thuɔ no cuɔr rɔ let down. Don't let yourself down. Keep your thumb up. Give me thumb. Keep your thumb up. Give me thumb. Give me thumb. Ŋa̱c cɛ lɛr wi̱la lakin I'll take this day today kɛ kui̱ student ti kɔn ti ŋa̱cä kɛ country tɔk kiɛn wä cuc kɛ. I'll give you my time tomorrow. I will tell you my history. Män nhɔk kuoth dɔ̱ŋ bi gat dit jiɛ bɛ ben bɛ kuën tha̱a̱ history kɛ dee ta̱a̱ tiɛŋä. Cär la liaŋ kä ruaŋ in dɛŋ no. Ŋa̱c ŋäc ni ya te kɛɛl kɔn kɛ. They know who I am. Ci ŋän ɛ wur ma tɔt. Ci ŋän ɛ gat. Lakin lɔcdä wänä mɛ. Ɛ ŋän ŋuɛ̈t dee wur kɛ ŋuɛ̈t kɛɛl. Puɔ̱nydä yes. Lakin lɔcdä wänä mɛ ɛ ŋän ŋuɛ̈t. Nhɔk wi̱cɛ kɛ lo̱k wi̱cɛ. I will never let myself down ci dit, no. Kä ji̱n ba cu let down ci dit. Ɛ ɣöö ci ji̱ nhiam dhɔrɔɔdɛ juandä di pany kɛnɛ ɣöö yɛ tekɛ 10 pack. Cɛ thiec six pack yɛ 10 pack thiec cɛ lun ɣöö yɛ dɔŋ. No, I'm still young, my brother. Cɛ lun takɛ 10 pack mi la takɛ six pack, but mi ri la 10 dee pany mi nhɔɔyɛ. Nɛ kɛ muny la muany jɛn mi nhɔɔyɛ jɛn tiŋ mɛ ko cɛ juey. Ɛ dit ni jɛn. Cɛ ɣöö ci dit ni cɛ ɣöö juey ni ɛ dit ni jɛn cɛ juey kä ŋä. Thiŋ cancer, thiŋ diabetes, thiŋ high blood pressure, thiŋ ŋu. Ɛ dit ni jɛn ci ben dit. Ci raan dee gal lakin lɔcɛ ŋu dee ŋän yäŋ. Tɛtɛ bä wa kuɛn bä. Yɛn nyɛ liɛŋ ŋä gɔaa wa kuɛn bä. Ya liɛŋ ŋä gɔaa wa kuɛn bä. Kualɛ mɔth ni jɛn ba wa kuɛn bä. Wa kuɛn. Aran ti ŋän dee tɔŋ ɛ cɛ yɛ di no. I'm still young. Jɛn bi mal Kuɔth bɛ ti kɛ kɛɛl, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Mi wä kuendä wä liŋ wä bui̱dä wä nɛ muɔ̱c kɛ bi mi bo̱r cä rɔ gɔ̱ nɛnɛ. Don't be surprised. Cu gar kä derɛ kä tɔŋ ni. Don't be surprised. Mal Kuɔth ti kɛ kɛɛl.